Geh heut einer zu mir in d' Kuchl, bald fangt do draußen s Regnen an. Oh, mei Zuckerspatzel, ich hab's meim Spätzl gstohlen, aber sie is net do blieben, hat zu em andern wollen. Jetzt geh halt einer zu mir in d' Kuchl, bald fangt's do draußen s Regnen an. Oh, sie is gangen und kommen wird's nie mehr. Ihr is klar worden, dass ich net treuer wer. Jetzt geh halt einer zu mir in d' Kuchl, bald fangt's do draußen s Regnen an. Wenn's dir erst mal schlecht geht, hilft dir doch koi Sau. Du wirst keinen Freund finden, das weißt du ganz genau. Jetzt geh halt einer zu mir in d' Kuchl, bald fangt's do draußen s Regnen an. Baby, bald wird's kalt werden, der Winter is um d' Weg. Das stehst du net allein durch, Spatzel, das schaffst du net. Jetzt geh halt einer zu mir in d' Kuchl, bald fangt's do draußen zum Regnen an. Das war Come On in My Kitchen von Robert Johnson im Original. Die Version, die ich jetzt gespielt hab, is eher e bissel mehr an die Versionen von The Allman Brothers und Leon Russell angelehnt. Genau, e bissel eine groovigere Version von dem Ganzen, die mir sehr, sehr gut gefällt. Ich hoff, dass es euch auch gefallen hat. Come On in My Kitchen is so ein Blues-Klassiker vom Robert Johnson, den, glaub ich, jeder und sein Hund gecovert haben. Bis jetzt von Eric Clapton über Johnny Winter, über jeder. Das ist eigentlich so ein Standard. Das ist so ein Standard wie bei jeder Bierzeit-Band Summer of 69. Ja, jede Bierzeit-Band spielt Summer of 69 und jeder Blues-Künstler spielt irgendwann einmal Come On in My Kitchen. Ein Klassiker einfach. Ich hab den Song vor kurzem gehört, eben in der Version vom Leon Russell. Und hab mich wieder neu verliebt in den Song. So die Zeit, in der ich viel Blues gehört hab, ist eigentlich lang, lang vorbei. Aber ja, dann hab ich ihn gehört und hab mir gedacht, ah, das war doch mal ein Song zum Übersetzen ins Bayerische. Blues-Songs übersetze ich immer saugern ins Bayerische, weil's wahnsinnig oft auf jeden Fall unglaublich gut funktioniert. Es passt irgendwie unglaublich gut zusammen. Bayerisch und Blues passt schon sehr gut zusammen. Und genau, da hab ich extra meine Blues-Gitarre auspackt. Ja, meine National Resonator Gitarre heißt es. Aus Metall. Und genau, ein bissel anders aufgebaut und einen sehr durchdringenden Sound. Und genau, dann hab ma gedacht, wenn schon, dann denn schon. Ne? Und jetzt habt ihr es ja auch gehört, das Come On in My Kitchen. Ich hoff, dass es euch gefallen hat. Wenn es euch gefallen hat, liken und so weiter. Und dran denken, man kann mich auch monatlich unterstützen, zum Beispiel als Patreon. Und jetzt kommen die, die das machen. Vielen herzlichen Dank an meine Patreons.